E già incarrerau e no si ia bolli strobai. No, deo prima, no, prima de... Gian Paolo, scusa, aspetta, depo nai una storia de de unu de Sardara, deu non mi praxit mai a fai nomis, poita mancai nci funt parentis in giru, però custu de Sardara si fiat coiau in Arbus, seu faeddendu de tant'annus fait, e nienti, e fiat unu tipu de cussus sardus u' pagheddu totu come on everybody, candu s'est coiau in cresia Fiat firmendu su registru e e poi po fai su togu dd'iat nau a don, in cussu periodu fiat don Currelli su parrocu, tui che sardaresu puru, beru? Poita Sardara est una grandi bidda teneus una traditzioni predis incredibili, giustu? Tra l'altro nci nd'at u' atru imui puru, un bravo ragazzo de Sardara, don Giovanni Cuccu Però su nomini no dd'agiudat, un Don Giovanni, poi Cuccu puru, è totu programma. Comunque è un bravissimo ragazzo, nosu si zerriat ogni annu po fai una commedia, ogni annu. E niente, e comunque custu sardaresu s'est coiau in bidda, dopu candu fiat firmendu su registru po fai su togu dd'at nau a Don Currelli, senta o Don Currelli, quanto li devo fare di offerta? Don Currelli nci at abarrau mali, custas cosas si faint a scusi, si ponit sa busta, senza fai biri nudda. Quindi Don Currelli at nau, guardi, lei ha sbagliato, si è abituato male, guardi che qua ad Arbus si fa l'offerta in base alla bellezza della sposa. Ai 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 ai. At castiau sa pobidda, fiat inguddai. A permanenti fata. Custu si stichit sa manu a busciaca. Don Currelli, ecco. Don Currelli at pigau su dinai, s'est girau po biri cantu fiat, aici. Dexi, deximilla francus, nci fiant deximilla francus. S'est girau, torrau a castiai sa pobidda 'e cuddu. Dd'at castiau e dd'at torrau cincumilla. Purtroppo non si dd'iat pigau sa prus bella 'e Arbus. Però quello che piace è sempre aici, insomma, quello che piace piace. Ecco, apu presentau custa scenetta chi nosu eus ipotizau, eus ipotizau chi custa sketch si fatzat in d'una piatza de Sardara. Custa est una piatza 'e Sardara e c'est una panchina. Comunque un pensionato, è un pensionato che è andato in pensione, giustamente, certo chi è pensionato, no fiat pensionato. Ogni mengianu bandat a si ligi su giornali, cumenti faint medas pensionaus, a si ligi su giornali in piazza. E comunque, e Ah, de candu seu pentzionau, sa cosa prus bella chi mi praxit a mei est a mi ligi su giornali, mi comporu su giornali, s'Unione Sarda, e mi ligiu totu su chi sucedit in bidda, totu, mi ddu ligiu de su prima pagina fintzas a sa fini. S'unica cosa chi non ligiu est sa politica, poita non mi ndi frigat nudda. Tanti poi, cambiando l'ordine dei fattori, il prodotto non cambia. Posti cambiai funt sempre ugualis, deu non ndi fatzu politica, deu poi voto sa persona, no sa politica. E mi pongiu innoi, e poi mi nci mi nci andu a domu, poita pobidda mia fumat. Ormai fumant prus is feminas che is che is ominis. Pobidda mia tenit custu vitziu mau de fumai. Ariseru dd'apu nau, Guarda, se non smetti di fumare non ti bacio più. E no dd'apu biu alluendusì duas sigaretas totu a 'orta. E intzandus mi nci stupu in giru e mi ligiu su giornali. Speru sceti chi no arribit custu Paulu Scoccia, chi est unu de Arbus, chi benit sceti po segai sa conca a sa genti. E mi ligiu su giornali tranquillamenti. Ah! Vai. Sa primu cosa mi catzu sa pagina 'e mortus, non si scit mai non siat mortu cuncunu 'e bidda. Ma, giai seus pagus in bidda. Deu candu ligiu sa pagina 'e mortus biu genti morta 'e Arburesa mi fatzu cessu. Eh, là. Custa est sa pagina Titia, il giornale delle notizie fresche. Allora, notizie dal mondo del lavoro. Secondo le ultime statistiche nella provincia del Medio Campidano non ci sono più disoccupati. Ah, sono tutti emigrati. La Sardara. Ah, cosa vuol dire pure c'è. Ragazza stufa scappa di casa. Gli anziani genitori patiscono il freddo. Dopo molte affannose ricerche è stata finalmente rintracciata. Era appattata dietro un cespuglio di cisto. Lau. Sardara. Ancora problemi per la raccolta differenziata. Un'anziana signora ha dichiarato Sono molto confusionata. Non capisco perché uno straccio umido lo devo mettere nel secco e un fico secco nell'umido. Collinas. Furibonda lite tra vicini di casa per futili motivi di confini. Si sono affrontati a viso aperto e a pugni chiusi la famiglia Porcu, Vacca, Angioni, Crabas e Pudda. Durante la rissa è successo un macello. La Terme di Sardara. Cioè, io sono sempre in giornale. Un'anziana ospite in cura per problemi di reumatismi, sicuramente in preda a un raptus, aggredisce con un tronco di eucaliptus un infermiere che la stava curando. Ha dichiarato ai carabinieri, quello lì mi stava sporcando e infangando. Fallito tentativo di suicidio nella stazione di San Gavino. Si sdraia sui binari aspettando l'arrivo del treno Sassari-Cagliari, ma a causa di un ritardo di 8 ore, stanco di aspettare, desiste del suo tentativo. Va al bar per dissetarsi, beve una birra fredda e muore di congestione fulminante. Che miseria. Oh Gigi! Mi ddu immagino. E sas. Mi ddu immagino. Oh Gigi. Eh, dai, no. Non ci si che appena l'apo biu mi sono fatto. Oh, ma prece, eh, no, lassami perdere, ca mu so tranquillo. Questo è un amico che mi onora la sigaretta. La sigaretta ne so, Gigi. Tu scisti che non fumo. Ah, poi smetti di fumare, non fumo prus. Basta. Oh. Oh Gigi, la caramella danese. Non ti pappo caramella. Non ti pappo, metà ti fai i denti sì, e poi tocca andare sul dentista e circa tu cosa sul dentista. Non ti pappo proprio caramella. Va? Oh Gigi, tu te su stuzzicadenti che adesso papà pezzi e grava di stanotte ne c'è rocalla in mezzo ai denti, sì. Deo non ti va, non di uso stuzzicadenti. Deo uso su filo interdentale. Da comprendi o no? Oh. Ita? Interdentale? Eh. E sa donna mi tu che deo so diffuso s'inter. Povera gente, eh. Povera gente, dai. Non ti queste cose fai, devi fare un giro, eh? Bah. Oh, calma dite, eh. Calma dite. Sai che su tre ballo che ha fatto dei cantoneri? Chi la renega pago pago tu ti fai danno subito. Ma vuoi? Eh, non riuscivo, su tre balle cantoneri, non stai fatte e stressai, mi sa vita tua. Devo che pago fibia tua per rautor senza fare nulla. Ti appaio fibia tu. La non è facile. Ah. E sasa, po gusto, mi stresso di lavoro. Oggi. Oh. E non sei consumatore diretto di questa pensione del babbo, della mamma e del zietta pure. Eh? Non pensi stressato di lavoro? Certo che sei stressato. Però mi stai stressando a me. Mi lascia lì sui giornali per tenere cose lì. Eh? Uff. Ma questo non mi immaginare che arriva a questo può finire per lì. Eh?